Saya mewakili dari Mas Andika Denatur. Ingat, Mas Andika Denatur. Ini nomor kontak WhatsApp-nya ya. Silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit sifilis, raja singa, luka lecet di kelamin ya dari Denatur Indonesia. Obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI. Silakan kontak sudah ada di awal video ini ya. Jadi silakan Anda bisa catat, kemudian bisa hubungi kontak tersebut. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyakit sifilis atau raja singa ya, yang mungkin Anda sudah mengalaminya. Ya, kemudian ciri-ciri dari penyakit tersebut mungkin dari Anda ada yang mungkin berlendir di bagian kepalanya, kemudian muncul cairan, kadang masih mirip seperti lendir, namun juga ada kalanya jika memang itu sudah pada tahap stadium lanjut bisa juga mengeluarkan nanah, yang berarti ini sudah bukan hanya penyakit sifilis lagi, akan tetapi sudah ada indikasi penyakit gonor atau kencing nanah jika memang yang tadinya hanya lendir kemudian disusul dengan keluarnya nanah pada bagian kelamin ya. Kemudian gatal pada bagian kelamin, atau mungkin juga seperti ada gigitan serangga pada bagian batang kemaluan baik pada pria atau mungkin wanita. Kemudian disusul juga dengan ada tanda-tanda bercak merah, kemudian luka lecet di kelamin ya. Yang kemudian jika memang terus pada tahap lanjut ya, itu akan menyebabkan munculnya lesi atau benjolan yang berupa mirip seperti jerawat. Kemudian ada juga yang mungkin ukurannya lebih besar seperti bisul, dan bisa saja dari benjolan tersebut itu akan pecah dan menjadi koreng atau menjadi mengoreng ya, menjadi borok, bahkan lebih parahnya akan menjadi borok, bengkak ya. Jadi tidak hanya akan muncul benjolan berupa jerawat saja atau mungkin bisul, akan tapi lebih menjadi luka yang melebar atau mungkin seperti borok, lebih persisnya seperti borok. Nah, inilah jika memang terus dibiarkan penyakit sifilis ini, maka akan mengganggu aktivitas Anda ya, yang tentunya ini akan menjadi beban psikologis karena menggunakan pakaian dalam saja akan dirasa nyeri begitu, atau mungkin melakukan aktivitas lainnya itu akan dirasa nyeri. Selain itu pun bakteri Treponema pallidum adalah sebagai penyebab penyakit sifilis ini muncul, akan menyebabkan gangguan kesehatan lainnya pada tubuh atau mempengaruhi kondisi tubuh, misalnya gampang capek. Kemudian kedepannya jika memang sudah ini menjadi stadium laten atau stadium tersier, ini akan mengganggu organ vital ya, seperti paru-paru, ginjal begitu ya. Jadi seperti manipulasi bahwa ini adalah penyakit dalam begitu, yang padahal awalnya adalah penyakit sifilis atau raja singa begitu. Nah, kemudian rekomendasi dari saya, silakan bisa berkonsultasi terhadap medis atau mungkin dokter jika memang mengalami gejala-gejala tersebut ya. Dari Denatur sendiri sedia pengobatan herbalnya, jadi silakan jika memang berkenan dengan pengobatan herbalnya, kontak sudah ada di awal video ini ya. Silakan, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.